Je nitwa irakoze nsanzwe ndi umwanditsi w'ibitabo umuje n'umurundi yuzuye inzara n'inyota gusoma no kwandika. Ubwa mbere hariyo ico maze gushira ahabona citwa Romenkoni, hariho n'ikindi citwa Burundi bw'ejo, hariho n'ikindi citwa L'homme de mes rêves contre l'homme de ma vie. Ego ulo muntu umenga novuga ivyo. Jewe ubwa mbere maze kurondera ingene nshobora gupibira ibitabo byarangoye cyane, nanditse bigoye, sinarinzi ngo nohera he, sinarinzi ngo igitabo ndacanditse no gishira nde canke no kijana. Ico gihe niho Imana ateretse iciyumviro muri jewe canke indoto muri jewe, kuko icambere ndakijijwe nduwizera. Ico ciyumviro ndizera cyane ko nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana nishira ukugomba no gukora mu mitima yacu. Rero hari iciyumviro yampaye cyo kumva no gira maison d'édition. Rero nkiriko ndabisengera nibaza ubwa mbere niyumvira yuko nogira izina ryanje, par exemple Charis Publishings, ariko mu nyuma hacanzamwo ikintu ndavuga ati no, niho ico kintu ca Charis cyaciye kinzamo. Donc cari nagomba kugira ubuntu publishing, mugabo nca shima kurishira mu kigiriki Charis Publishings. Umutima twebwe dufise muri maison d'édition ahanini nkuko mwahejeje kubivuga, by'ukuri ntabwo ari amafaranga siyazi ubwa mbere, oya, ariko umutima uri nyuma nuko twaratahuye neza yuko hariho letala canke ingabire zihishije ahantu, ziri ahantu zinyegeje, usanga abana canke abantu bandika mu makaye, aho nshatse kuvuga nk'abajene usanga bari mu mashure, ugasanga banditse mu grand format, banditse mu makaye, mugabo ivyo bintu byose banditse ugasanga banditse ama histoire meza aryoshe yofasha abantu, yohindura ubuzima bw'abantu, mugabo ugaca usanga apfiriye muri ayo makaye. Mu yandi majambo ntizigeze ivyo bintu banditse ntivyigeze bija ahabona. Rero muri make uza gusanga ari ingabire zicaye zinyegeje zitarahishurwa. Rero niho twaciye tuvuga ati twebwe objectif ya mbere tugomba tuzane impinduka mu karere muri kino gihugu cacu, kuko birababaje cyane aho ushobora kumva nkuba kubwira ngo ushaka kunyegeza ikintu munyafrika. Nca mvuga umurundi kuko je ndi mu Burundi, ushaka kukimunyegeza ngo kishira mu gitabo, ariko twe dushaka kuvuguruza twerekane ko ivyo bintu atari byo. Burya mu Burundi hariho abantu basoma, hariho n'abantu bandika. Rero twebwe umutima uri inyuma cyane w'iyi maison d'édition canke impamvu yo kuyishiraho ni kugira ngo duhishure izo ngabire zinyegeje. Ku bantu bibaza yuko kwandika ibitabo bizimvye, mu bisanzwe nivyo, sinovuga ngo ntibizimvye, oya, birazimvye, mugabo vyazimvye gute? Ni kubera yuko burya nkuko mwarimu nkuko nari mpejeje kubivuga, bivana n'umutima uri inyuma canke impamvu canke iyerekwa umuntu wese iyo atanguye ikintu aba afise. Rero par exemple nivyo umutima uri inyuma wo kushiraho iyi maison d'édition no kugira ngo duhishure izo ngabire, mugabo kandi ni dukwiye kwibaza ni giki gituma izo ngabire ziguma zinyegeje. Ubundi uza gusanga ari les barrières financières,
uburimbi bufatiye ku mafaranga, ugasanga nk'akarorero twe muri kino gihugu cacu n'ahantu aho atama maison d'édition menshi dufise, n'izihari za gusanga ni jewe izo nzi gushika ubu ni zibiri. Rero ugiye kuzitura uza gusanga ama service editorial batanga arazimvye cyane ku buryo uza gusanga nk'abajene namwe ndakubwira badashobora kubiriha, umva ntiziri accessible izo service ku bantu bose. Rero uca usanga na wa mujene yari yaranditse ibintu bipfira ahantu bikaguma mu makaye, nivyo birazimvye na cyane cyane kubera yuko twebwe nta ma maison d'édition muri kino gihugu dufise, nico catuma nibaza yuko bizimba. Nigeze kuganira kuja muri rencontre imwe yari yabaye organize pa umuntu arongoye association y'abanditsi ngaha mu gihugu. Rero ikintu kimwe cagiye kuntangaza, nasanze la majorité y'abo bantu bapibiliya hanze nabo nyene ibitabo byabo baza kubipibiliya hanze y'igihugu. Rero nca nibaza ikibazo, kubera iki baja gupibiliya hanze ibitabo byabo aloke ngaha mu Burundi ego nayo mazu make apibiliya ibitabo ahari. Ncasanga ikibazo jewe nagize si jewe gusa nakigize, nabo nyene barakigira. Rero izo service usanga zizimvye, niyo mpamvu uca usanga baca bagerageza kuja hanze. Donc abo n'ababishoboye, bien sûr nabishoboye bafise les moyens, bavuga ati kuja hanze kugira ngo publie igitabo canje nta ngorane. Mugabo rero nca nibaza, ca wiyumvira ko wundi mujene nka jewe w'umunyeshuri ahantu yiga peut-être muri secondaire, est-ce que jewe ayo moyens yakurahe? Rero uca usanga ncangira karimbi. Ni handi abantu baca baguma bibaza ngo mu gihugu nta mpano zihari, nta banditsi bahari canke nta basomyi bahari, aloke baruzuye mugabo gusa ntibafise ahantu bagaragariza impano zabo. Izo mpano zabo zica ziguma zinyegeje, donc nta muntu n'umwe apfa yarabimenye yuko hariho abantu bashoboye bafise ubwo bushobozi bwo kwandika canke bariko barandika. Rero nivyo birazimvye, mugabo kimwe mu catumye iyi maison d'édition twebwe tuyigira nk'abajene no kugira ngo dufashe abandi bajene bagenzi bacu canke urundi rwaruka bagenzi bacu. Rero ukabuzi yuko uri kurandika, ukabuzi ko ufise indoto yo kwandika, nukuri nibaza yuko Charis Publishings ni inyishu yawe. Kuko no ngaha namanakiriye abajene nta misi myinshi turamara, mugabo n'ubu hari abantu benshi maze kwakira. Hariho abaze kuza kutwitura bakatubaza mbega ni gute umuntu ashobora gupibiliya igitabo, mbega iyo bigenza gute, mbega bisaba iki. Ugasanga akaza, hari n'abaza bazanye lekaye, nko par exemple ndashobora kukwereka lekaye z'abanyeshuri. Uravye izikaye ni z'abanyeshuri usanga bari baranditsemo ama histoire. Rero agaca ugasanga afise iyo ndoto yayanditse azi nyene ko ariko yandika koma igitabo, mugabo amaze kubona atahantu na hamwe yo bitwara, agaca hitamwo kubibika abandi bakabita. Donc rero uyu aba ni bamwe mu babimenye, hama baca baratubaza no gati mu bisanzwe izo koma zose mubona twirirwa turasoma ama bibliothèque atandukanye zahereye mu makaye nk'uko. Rero ni muzizane turabikora tubafashe. Nkuko abarundi babivuze, niho mugani nkunda kubacira izo zibika zose zaramagi. Burya ico gitabo cyose turiko turasoma kugira ngo kibe igitabo ico tubona, nuko cahereye ahantu ku mpapuro, cahereye ahantu uwomenga nta forma bifise, uwomenga ntibisiguritse. Mugabo ivyo nyene nibaza ko niyo mpamvu les maisons d'édition ziba zihari, kugira ngo ivyo bintu biri informe zibafashe
ivyo bintu bigire iforoma. Intumbero nyamukuru no kugira ngo duhagurutse izo ngabire. Ushobora kuba uri umuntu atarandika mugo ugasanga ufise iyo nyota yo kwandika, ufise ico ciyumviro, ahubwo ukeneye gusa orientation, mbega ni gute iki ciyumviro no giswitira neza. Ibyo turabibafasha. Niyo mpamvu bimwe mu byo dukora turagira ama accompagnement y'aba jeunes auteurs bariko barifuza gutangura, turabagira accompagnement tukabafasha mu etape yose. Niyo mpamvu hariho n'ibyo twaciye tugira, twe hariho programme twaciye twinjizamo. Ubusanzwe twe ntiturindira gusa abantu batuzaniye ibitabo, oya, kuko nabibabwiye, ubusanzwe ntituri ngaho nk'abacangero barindiriye gusa abantu bazanye amafaranga. Twebwe turi ngaha kugira ngo duhagurutse letara zinyegeje. Niyo mpamvu twe hariho programme dufise yo gukorana n'amashuri yose. Intumbero yacu no kuzokorana n'amashuri yose yo muri kino gihugu. Mugo Paul mu matora ariko turakorera muri aya mashuri yo ngaha mu gisagara. Hari aho tumanze kugendera kugira ngo tuvugane, na cyane mu aho usanga bafise ama club y'abanyeshuri bandika, niho uza gusanga n'ibi bimwe twarabikuye, nibo bagiye babituzanira. Rero turabasangayo, tukabavugisha, tukabaganiriza, tukabagirira iyo suivi, tukabakompanya. Nibaza yuko mu minsi iza muzotangura kubona tubatumira mu ma lancement officiel y'ibitabo byabo y'amahoma yabo. Twebwe indoto dufise ni ukubona Uburundi bwandika. Donc aho igihugu cy'u Burundi barondeye nk'ubugiye nko kuri Amazon uza gusanga ibitabo by'abarundi byuzuye, canke naho hatoba kuri Amazon canke ku zindi mbuga uza gusanga by'ukuri nka hajya dufate bagiye kuraba ibihugu byapibliye cyane ibitabo ku mwaka, baza gusanga nk'Uburundi uri nko mu bambere canke abakabiri. Ugiye kubiraba burya hari igitabo namye nababwiye ndiko ndakora citwa Burundi bwejo. Rero Uburundi canke igihugu kazoza k'igihugu burya uyu munsi igihe cyose kama gahagaze mu gwaruka ico gihugu kiba gifise. Burya ugwaruka rubaye ruteguwe neza, biba bisigura yuko no seulement kuri ko ukingira ubuzima bwawe, uri kunakingira burya na kazoza k'igihugu, uri kuratuma ni wowe uri kuratanga, uri ko urahitamo ishusho igihugu kizoba gifise. Ibyo byose byuko nivyo ariho uri kuraraba abantu benshi bariko bagira access ku ma information menshi nk'ama intelligence artificielle nk'uko mubivuze. Niyo mpamvu twebwe twaciye twiyumvira iki kintu, turavuga ati intumbero nyamukuru reka d'abord turabe abajene, kuko twebwe niyo cible yacu. Ugwaruka bw'u Burundi ubwa mbere na mbere tubasanga mu mashuri kugira ngo rutangure kubibakundisha, kubibashiramwo hakiri kare, kubumvisha yuko burya umuntu nk'ubu nk'akarorero nama nibaza nk'ubu wewe uyu munsi urashobora kuba wifuza korora cyangwa ugasanga wavukiye mu miryango yacu mu Burundi. Inka ni ikintu kirisaka uburyo buko n'umugeni bamugereranya n'inka. Ugiye kuraba ibintu byose twe ngaha dukora inka irisaka. Nama nibaza ko mbona umenga inka zitera zihona uyu munsi. Dufate wewe ko mu myaka izoza canke umujene ari ahantu mu myaka izoza azoba yumva yifuza gukurikirana mu ikintu cyo korora canke kuja mu kintu cyo korora, ca nibaza ico gihe azobikora gute? Kuko
ugiye kuraba bategerezwa kuba bariko barabinyigisha uyu munsi n'abantu bari bafise ayo makuru y'ingene inka kuva kera bazorora, ingene bazifata, bariko batera bagenda. Rero nca nibaza ati kubera iki hatowe umuntu nk'akarorero, hatowe umuntu ashobora kwandika kukorora inka, ico gitabo akakitwandikira hama ico gitabo kikaba kiri ngaho. Ndizera neza ntakekeranye ko burya naho worondera amakuru kuri internet bivanye nuko uza gusanga twebwe les régions zitaba zimeze kumwe, biza gusigura ko ukunyene abantu burya tubayeho ugutandukanye. Ndizera yuko hazoba twebwe hari ibyo tuzosanga dukeneye twebwe necessaire mutokura kuri internet, nivyo woronka information ivuga ku mugabo pa necessairement nkuko abarundi babikora canke bazifata nkuko umugenzo wari uri. Rero niyo mpamvu turiko turagerageza guhimiriza cyane ugwaruka. Muri uko guhimiriza ugwaruka nibizera ko ariko gutegura kazoza k'igihugu, ingene ejo malgré ibizoba bihari byose ingene igihugu kizoba gitunganije. Charis Publishings kimwe mu bintu novuga yuko ndiko ndagerageza gukorerako kandi turiko turagerageza gukorerako nuko hari ikintu kindi cyambabaza aho ushobora gusanga uyu munsi hari abakozi b'Imana dufise muri kino gihugu batwitangiye imbere, twubaha, basizwe, batwigisha kandi bariko baratuma ubuzima bwacu buhinduka. Mugabo ugiye kuraba ikintu kitariko kirakorwa ntibandika. Nahandi uza gusanga niyo hageze ko umukozi w'Imana ataha, ibyo Imana yamushizemo byose, ama experience yose yagize yabanyemo n'Imana, byose agenda bijanye kubera yuko ntibandika. Rero turiko dushaka ubwa mbere na mbere tuze ahantu tubahimirize kwandika, ku buryo bwo tuvuga ati nimba musoma ibitabo by'abandi bakozi b'Imana bikabahezagira iyo message Imana yabarungikanye, ibyo bintu Imana yabateretsemo yabashizemo, ni mu byandike kugira ngo ayandi ma generation azoza azasange bihari ashobore gusoma. Kuko nk'ubu nk'akarorero hari umukozi w'Imana yitwa Ntigahera François aheruka gutaha muri fekabo. Namye nibaza kuko je narigeze kugirirwa amahirwe, turicara turaganira, naranabaye no niwiwe, ndavuga ati gute umukozi w'Imana nk'uyu afise inzi nkaye nkizi yakoreye Imana mu bihe nk'ibi kuva kiriya gihe gushika uyu munsi atagitabo canditse gihari adusigiye yanditse. Si kuvuga ngo nikosa giyo canke niwe atanditse oya, iyo bica hose hari abari bamukikuje bategerezwa kuba baravyanditse, byategerezwa kuba bihari. Rero ni ikintu ciza cyane. Niyo mpamvu twebwe mu bijanye no mu bwami bw'Imana ikintu ca mbere tugomba gukora ni ukugenderera amashengero yose. Turifuza guhura n'abarongoye abandi, abarongoye amashengero, abungere, kugira ngo tubaganirize kuri iki kintu cyo kwandika, kugira ngo tubafashe gufata izo message nyene bariko baraha abantu hama tuzishire mu nyandiko, kuko nizera yuko ziri mu nyandiko niho hantu iyo message izo bibitse neza. Ayo wundi naho twamye tuvuga ibi technology, gushira message kuri YouTube, kuyishira kuri Facebook, c'est une bonne chose. Mugabo izo mbuga burya zigenzurwa na bande. Ntushobora kwibaza ko umunsi umwe mushobora kuvyuka musanga byose babifuse. Mugabo ibyo bintu
nimwabishira mu bitabo bisigura ngo burya muzoba muriko mufasha non seulement aya ma generation y'uno munsi mugabo n'ayandi azoza. Murakoze cyane.